Mejuah-juah ras syalom man kerina perpulungen kekelengen kami. Wari si peenemken, iatanken Dibata denga kal kita ersikap menyongsong pelaksanaan Pekan Penatalayanenta i bas wari ntah pe berngi si peenemken enda. Nande bapa kekelengen kami kerina. Tentu sampai kepada hari keenem, enda kerina iatanken Tuhan itaruhkenNa kegeluhenta, guna tetap ipersingeti kita kerina, gelah Kata Dibata si jadi gelemen bahkan perenungenta, mengingatkan kita tentang sada hal si penting, si perlu enda sipekena, sitambahi, sipertahanken guna mewujudken sada kegeluhen si payo i adep-adepen Tuhan. Nande bapa kekelengen kami kerina, i bas kita ngurati Kata Dibata enda, sipindo lebe gegeh man Tuhan, gelah ilayasina Kata enda erpalasken penampat si iberekenNa man banta, sipesikap ukurta ras kita ertoto. Melala kal perbahanenndu si enggo iendeskenndu, iberekenndu man kami, Bapa. Malem ate kami, Pekan Penatalayanen GBKP wari si peenemken enda. Ate kami tetap mempersiapken diri, iperkaya kami, selalu kuasa ras kebenaren Tuhan si ngajari kami. Pimpin kami, Tuhan, ajari kami, guna ngaloken dalanken KataNdu i bas kegeluhen kami. I bas Kristus kami ertoto ras erpengendes man baNdu. Amen. Perpulungen si ikelengi kami, Kata Dibata si kin enda menjadi invokasiota i bas kita ngikuti pekan wari si peenemken enda, erpalasken Kitab Heber pasal 10 ayat 25, bage pe si menjadi ogenta erpalasken Kitab Nehemia pasal 8 ayat 1 seh ku bas ayat 12. Janah si menjadi perenungen ntah pe bahan khotbah Pekan Penatalayanen wari si peenemken enda erpalasken Kitab Perbahanen Rasul-Rasul pasal 11 ayat 22 seh ku bas ayat 30, kata enda iogeken kami man banta kerina. Perpulungen si i Jerusalem megi kerna kai si enggo jadi i Antiokia, e me isuruh Barnabas ku jah. Kenca seh Barnabas i Antiokia, meriah kal ukurna ngidah lias ate Dibata si enggo seh man kalak e. Iajukna perpulungen e gelah tetap erkiniteken man Tuhan. Perbahanen merandal kal perbahanen Barnabas bage pe ia dem alu Kesah Si Badia, dingen nteguh kinitekenna, e maka nterem kalak si tek man Tuhan. Jenari berkat Barnabas ku Tarsus ndarami Saul, kenca jumpa radu ia ku Antiokia. Sada tahun dekahna ia ras perpulungen e, janah i bas sada tahun e nterem kalak iajarina. I Antiokia me tangtangna ajar-ajar e igelari Kristen. Paksa si e reh piga-piga kalak nabi i Jerusalem nari ku Antiokia, sekalak i bas si reh e tedis gelarna Agabus. Alu kuasa Kesah Si Badia ernubuat ia maka lanai ndekahsa jadi me kelehen si mesangat i belang-belang doni. Kelehen e jadi asum Klaudius jadi kaisar Roma. E maka ersada arih ajar-ajar guna pepulung penampat, rikutken kengasupen sekalak-sekalak guna nampati senina-senina si ringan i Judea. Kenca ipepulungna, ikirimkenna duit e man pertua-pertua arah Barnabas ras Saul. Enda me Kata Dibata si menjadi bahan khotbah Pekan Penatalayanen wari si peenemken. Janah sebagai tema i bas wari si peenemken enda, e me kap perpulungen si ersada arih. Nande bapa turang ras senina, perpulungen ni Tuhan i ja pe kam ringan i bas paksa enda, salam damai sejahtera man bandu kerina, ras pasu-pasu Tuhan memenangkan kerina jiwa si tetap setia erkiniteken man baNa. I bas kam erdahin, i bas kam ngaturken kegeluhen si payo akap Dibata, imanilah cara Tuhan bekerja, E kal ngenca dalinta guna ngasup tetap bertahan ndalani kerina kegeluhen si iberekenNa. E maka kekelengen kami kerina, adi ngerana kita soal ersada arih, ula lebe sinen ku bas kegeluhen perpulungen, kegeluhen jabu. Adi lit anakta lima, lima ka nge nda erbagena. Langa pe lit anakta, kita pe ras pasangan hidupta terkadang mesera mpersada arih. I bas jabu e perlu kal ibangun sada perayaken nggeluh, e me kap uga perukuren si ipelimbarui Dibata. Uga encibalken ranan, uga kengasupenta ngalaken ranan. Kerina e, penampat Dibata e erbanca tengteng. Labo kebeluhenta manusia. Jadi adi perayakenta uga maka keluarganta, jabu-jabuta kerina, Tuhan menolong, Tuhan menopang. La banci lang adi ketedehen ateta ersada arih, pasti si legi-legin ukur kita erpalasken penampat ras penegu-negu Dibata man banta. E makana keluar kita dari skop kegeluhen jabu, hadir dalam kehidupan perpulungen. Geluh semakin luas skopna si man alanken. E pe megati timbul kekecewaan dalam diri manusia. Akapna adi enggo ras perpulungen e, kai pe mesunah lakoken. Kai pe gampang untuk dilaksanakan. Ternyata di luar ekspektasi manusia terkadang hadir sebagai bukti si ihadapi tengah-tengah perpulungen. E maka megati lit ka nge enda memilih keluar, memilih untuk diam, memilih untuk tidak merespon, dan memilih untuk tidak mau tahu tentang kehidupan perpulungen. Erkiteken la bagi ukurna. Tapi kegeluhen si bage rupana, ini adalah kehidupan yang umum kita temui. Artina kekelengen kami, bukan berarti adi jumpa kita hal si bagenda rupana, tidak memiliki kesempatan lagi kita untuk memperbaiki diri gelah banci ersada arih i tengah-tengah perpulungen e. Kai enda kuncina? Enda me i bas wari si peenemken enda, ibabai kegeluhen perpulungen bage pe kita kerina kekelengen kami, gelah mewujudken kinirsadan arih i tengah-tengah kegeluhenta. Jangan pernah tanyakan kepada dunia, kepada orang lain, atau kepada diri kita sendiri, tapi membuka diri untuk pekerjaan Roh itu hadir bagi kita. Uga enda fakta pekerjaan Roh ada di dalam diri manusia. Kai ulihna? Sebagai bukti implementasi Roh Allah itu bekerja, mari kita belajar dan diingatkan dari firman Tuhan si menjadi palas perenungen, baik invokasio, baik ogen, termasuk i bas khotbahta wari si peenemken enda. Perpulungen kekelengen kami. Adi sipepayo pe i bas kinata kegeluhenta, rusur kita enda enggo bertemu di dalam kasih dan iman, e pe terjadi denga pergeseken. E pe terjadi denga sikitiken ukur. E pe terjadi denga biak-biak si kin enda menunjukkan satu keegoisan, bahkan tidak memiliki kasih dalam perwujudenna. Tapi bukan berarti kegeluhen e sia-sia kerina sibangun bersama kehadiran Tuhan. Enda banci sipepayo kitab Heber 10 ayat 25, ketika ancaman hidup ada dalam kehidupan orang percaya, melala tekanan-tekanan, melala kiniseran, bahkan lit perpulungen e enggo beralih kinitekenna, kembali ku bas kiniteken si dekah. Lit deba perpulungen e bingung mau ke mana akan pergi. Lit deba perpulungen e seolah-olah berdiri di atas puncak, si kin enda ku ja angin si kencang ku je kegeluhenna. Lit deba perpulungen e mencoba bertahan dalam situasi yang ada. Tapi kerina kecibal perpulungen e, Tuhan mengetahui dan melihat. Dibata tehna situasi si kin enda si cukup mbelin potensi untuk berpaling dari iman kepada Tuhan. I bas si enda me Heber 10 ayat 25, sada pengajuk si ibereken man perpulungen e. Adi mbelin tantangan hidup, jangan pernah tinggalkan persadan kegeluhen i tengah-tengah perpulungen. Bangun kinirsadan si nteguh, reh ku perpulungen, wujudken sada pendahin ras kinipulungen e bagi kegeluhen perpulungen kalak si tek man Tuhan. Siah-iahen reh ku perpulungen e. Ula kita si juru-jurun, ula kita si panjang punjuten, reh ndahi perpulungen, bertolong-tolong, saling menopang, saling mengingatkan, hidup dalam perwujudan kasih, amin pe kegeluhen perpulungen e la seri gegehna. Tapi labo kacamata manusia kita menunjukkan satu power di dalam kehidupan jemaat. Tapi siah-iahen uga maka perpulungen e menemukan satu titik terang dan kekuatan i bas kinirsadan e. Kerina enda butuh proses kehidupan bersama Tuhan yang harus kita jalani. Poin si peduaken, adi bage pentingna reh ku perpulungen, kai nge si nampati kita maka lit denga ketedehen ateta pulung ras perpulungen e, sementara i bas kinipulungen e megati kitik ukurta, ceda ukurta i bas pengerana kalak man banta? Sinen enda erpalasken kitab ogenta Nehemia 8 ayat 1 seh 12. I jenda iberitaken e mekapen, adi i bas kinipulungen e, si iutamaken kita adalah rindu memahami undang-undang Tuhan, berarti perayakenta seri kerina si bahan. Reh kita ku perpulungen bukan menunjukkan melala bajuta, mejile barang-barangta, dan lain sebagainya. Tapi fokus utama untuk datang pulung ras perpulungen e, e me kap, gelah jumpa kita sada ras si debanna, bagi ersenina ras turang kal kita i bas Tuhan. E maka i bas kitab Nehemia 8, mesikel perpulungen e, mesikel bangsa enda, guna iogeken Nehemia undang-undang Tuhan, ras berekenna kai ertina daripada undang-undang e. Em tujun kinipulungen e. Adi enda menjadi prioritas tujunta, la banci lang adi enggo siangka, perlu ka sirespon. Ula kari terjeng, kita paham, secara teoritis kita mengerti, tapi secara perbahanen dan respon kita terhadap kai si ieteh e, la silakoken, e la ka bo pas. Nehemia pasal 8 ayat 1 sampai dengan ayat 12. Kerina undang-undang Tuhan si iogeken e ras ijelasken e memberikan pengertian kepada umat Tuhan, ras mereka merespon dengan mengimani dan mengakui kehadiran Dibata e nemani ia kerina. Bagem kepeken sada wujud kinirsadan si membentengi kehidupan jemaat si la banci bene i bas kita kerinana. Adi enda jadi perayakenta kekelengen kami, ulih daripada kita memahami dan merespon undang-undang Dibata, sura-sura Dibata, pengajaren Dibata i bas kegeluhenta, la banci lang lit nge trik si mehuli turah i bas Dibata enggo mpelimbarui kita kerina. E makana lit kaitenna ku bas tema ndai, perpulungen e terwujud sada arih, karena mereka memiliki satu tujuan, datang kepada Tuhan. E maka poin si peteluken, e me kap si menjadi bahan khotbahta, Kitab Perbahanen Rasul-Rasul pasal 11 ayat 22 seh ku bas ayat 30. I jenda pe tole itegasken kekelengen kami, e me kapen bagaimana kondisi yang terjadi kenca kematen Istepanus ibunuh. Artina enda ada situasi yang mencekam, ada situasi yang menakutkan, dan ada situasi yang membuat bangsa e menjadi bimbang dan ragu menjalani kehidupan selaku kalak si ipelihara Dibata kegeluhenna. Dalam situasi ketakutan e, apakah ketika itu ada ancaman kalak si tek man Tuhan akan lenyap? Tidak. E maka dehndu, semakin dibabat, semakin merambat nina payo kal. Iman tidak bisa dibatasi oleh kuasa manusia. Adi iman enggo enda berkembang ras turah i bas manusia, iman itu akan membuktikan bahwa kita selalu menang dalam kehadirat Tuhan bersama kehidupenta kerinana. E maka i jenda buktina kai? Ketika enda sada situasi pembunuhan Estepanus enggo perlewati kai si teridah i bas kegeluhen perpulungen ni Tuhan. Si teridah i jenda e me kap, apakah bangsa ini ditinggalkan oleh Tuhan dalam ketakutan mereka? Tidak. Ternyata kai si ilakoken Dibata i jenda e me kap, Dibata mereken penampat i bas kerina dahin-dahin si mehuli si iperluken bangsana. Dibata bere penampat. Jadi penampat Dibata e segala sesuatu yang dibutuhkan untuk pertumbuhan kiniteken kegeluhen perpulungen e, ibereken Dibata penampat guna tetap bertahan dalam situasi kehidupen si inanamina. Gelah perpulungen e, bangsa Dibata e, la mbiar, la aru atena, la ragu menjalani kehidupan. Adi sipepayo enda, poin pertama arah perenungen Kata Dibata enda, kita mengambil makna adalah, adi sinen sibegi jah i jenda terjadi kesulitan, terjadi krisis ekonomi ras si debanna, langa pe sialoken nanamna, enggo leben kita mbiar. Tapi ternyata la e identitasta selaku kalak si ialoken kita penampat Dibata i bas kegeluhenta. Karena apa? Situasi sulit si hadapi kita, ula situasi e erbanca kita mbiar erkai pe. Tapi sesulit apa pe situasi si mengancam kegeluhenta, bahkan erbanca kita mbiar, semakin kuatlah berseru datang kepada Tuhan. Penampat e pasti akan diberikan si enggo sikapken Dibata e man kalak si setia tetap man baNa, sialoken i bas ia nari. E maka sipeduaken kekelengen kami, teridah i jenda cara Tuhan bekerja menolong kegeluhen bangsana, menghadirkan Barnabas ras Saul. Si dua kalak enda si enggo demi Kesah Si Badia bagi si angkatken i bas ayat 24, bahwa dari pengajaren si iberekenna man perpulungen e, pengajaren enda me mpeturah kembali semangat untuk mewujudkan sada kegeluhen erkiniteken man Tuhan. Ingat, perbahanen si mehuli si idemi alu Kesah Si Badia, dingen kiniteken si nteguh, e maka nterem kalak si tek nina i bas ayat 25 i bas kitab Perbahanen Rasul pasal 11 enda. Inti daripada kinirsadan arih adalah silakoken perbahanen si mehuli, karena itu adalah buah iman. Labo silakoken perbahanen si mehuli karena kita mengejar satu pujian bagi kehidupenta, lang. Tapi silakoken perbahanen si mehuli e, ulih kiniteken ras pendahin Kesah Si Badia man banta. Pendahin si mehuli arah kiniteken ras ulih Kesah Si Badia si lit bas kita, ngasup kita ngajar alu dem pemeteh, kuasa, kesabaran, pengorbanan yang sudah Tuhan izinkan kita pakai i bas kegeluhenta kerinana. Jadi, nande bapa turang ras senina, bagem perpulungen Antiokia pe teridah ulih pendahin Kesah Si Badia, ulih kiniteken, ulih pengajaren si ialokenna, ulih pemabai Berita Si Meriah si ipeseh man bana, dan menjadi pengikut Kristus adalah identitas yang baru si banci lit i bas kegeluhenna. Perpulungen Antiokia satu langkah maju lagi ke depan, e me kap, erdiate guna nampati kegeluhen perpulungen si lit i Judea. Ipepulungna alu dem kinirsadan arih penampat si man pesehen e. Kerina enda terwujud daripada ulih kiniteken, ulih pendahin Kesah Si Badia, teridah e perbahanen si mehuli, memiliki jiwa empati, berdampak bagi orang lain, enda me respon ketika datang kepada Tuhan. Perpulungen si ikelengi kami. Rikutken tema wari si peenemken Pekan Penatalayanen enda, iogeken kami mulihi kerna temanta perpulungen si ersada arih. Kai erbanca maka kita ersada arih? Ulih ulih pendahin Kesah Si Badia, si bere dirita, ikoreksi, iajar, ipelimbarui Tuhan. Si peteruk banta ula siakap kita si beluhna. Ula erkiteken kita beluh maka kita terkadang menggeser posisi ataupun kedudukan Tuhan di dalam diri kita. Tapi bagi Barnabas, si kin ipakeken Dibata guna ngajar, dia memberi diri idemi alu kuasa Kesah Si Badia. Ilakokenna perbahanen si mehuli, ngajar ia, nterem kalak si erpengangkan, nterem kalak si tek man Tuhan. Ulih pengajaren i bas Dibata nari, semakin banyak kita bisa melakukan pekerjaan baik. Semakin dewasa kita encibalken perukuren, semakin dewasa kita ngaloken kalak si la bagi ukurta, semakin dewasa kita memperlakukan orang lain di luar diri kita. Kerina keleng ate Dibata si menjadi palas si nteguh guna banci silakoken, mewujudken sada kinirsadan arih. Rutang pusuhta si megegeh nampati si kurang megegeh. La kita rayo-wayo i bas nehken penampat. Ersada ukur kita sebagai keluarga Dibata, si tetap nggeluh i bas keleng ate Tuhan si nampati kita kerina. Enda me kata Dibata si ipeseh kami i bas wari si peenemken enda. Salam semangat nggeluh i bas keleng ate Tuhan si nemani kita kerina. Ras kita ertoto. Malem kal ate kami, Tuhan. PersingetinNdu kal kami. IpelimbaruiNdu geluh kami gelah tetap kami ncidahken si mehuli, si payo erpalasken penampatNdu man kami. Bujur Bapa, i bas Kristus kami erpengendes. Amin.